nam bo ratalo vse snemo. pobrat gor. Ja. In kako smo kaj, fanta? Koliko je folka tam. Fajn. Jaz upam, da ni veliko ljudi gor zdajle na Black Marketu. Ja, jaz Le levo, ali kaj gor. sploh da jih ni, no. Ja, Ok, gremo. A bo šlo? Bo. bo. Ma saj zato sem ga pa kupil, saj Jeep Grand Cherokee. Ja. Ja, jaz z unim mojem avto, kam ne bi nič šel, tako da. Pira, ko je na skrito, moj to. Ja. Čakaj, ene pelješ ti do Grem konca gor, Tukaj grem gor, tukaj. tle. Čakaj. A ja, Gremo. ja. Ok. Gremo, bo prišlo, čeprav ni ceste. Ja, Gremo. Se Bo. bomo prevrnili, pazi tam. Držta se. bo. Drži roke gor, ono. Pazi. Tle gor gremo zdaj. Ful drsi zdaj, kaj sneg. A, Pazi. ok. A to on vozi? To jaz vozim. A ti voziš? A bomo prišli kle dol. Ja. Ja, come on. Damo, A bomo Kje prišli je več? to zdaj? damo dolge luči. Boste videli, kaj je to jaz vem, kje je Black Market. Ker si morajo še enkrat pol, ono. To je priblizu, ne? Ja, koordinate si označita. Ja. Če jih imaš ti označene, se ne moraš označiti. Ja, vem. Koliko grem ven z avta, edino. Upam, da smo ne. Gremo nazaj, nekaj sem zajebal. Tam desno bi mogel iti. Desno. Desno, Pa nič ne bova, jaz pa vem. desno. Še desno, to je. A tam ona potka desno, zdaj. Mislim, da je kleja, ka ni zarisan, klej desno. Aha. Mislim, da je kleja, oziroma naravnost tam pa gor, ja, tukaj gor je spet. Ne, Za zdaj smo Hecus. prišli, gor. Tukaj gor, ja, in pol greš tam po uni potki naravnost. A ja, Ja, ma ni potke zarisana. Ta pot je zarisana. ja, tam številke hiše pa ni, ne. Kaj, a pol je tam na X-u neki? V bistvu, ja. Če je označen, ja. Pazite, držite se, Jep, orang. okej. Ja, tle bomo do jutra, jaz pa vem. Klej bo, evo, zdajle klej gor mora biti. So tudi kolesnice. Evo, tukaj gor je. Luči ugasnemo. Aha, Ful malo vidim. Shit. čakaj, še bo. Kje ustavi? Ne, nič smo še tukaj. Ustavi, vse je. A klej avto pustimo, ok, gremo. Pištole ven, fanta. Počakajta prvo, Ja, da si Ja, označen čakam. na mapi. Ja. Fuck.
Ok. Ok, Gremo lepo gremo naprej. not. Pištolo. Gas. Ti gospodič tukaj, pojte noter pa skozi na vrata merite, če kdo pride. Pa naj takoj streljate. Zmenjeno. Ti tukaj v kapi. Jaz Ja, ti tam počakaj pred vrat. ne morem več tam. Mir v vratah. Kaj je to pa market odstop? Dostop? Ne vem. Po mojem, da ti kaže na mapi, kje je. Kaj? A market Da. dostop? Tle, ja, Mogoče to. je. Kje pa je to? Prav na koncu dol. Aha, bom. Aha, bom. Ja, je drago. Bom jaz vzel eno hacking napravo pa varilnik. Mislim, da imam vse jaz. Čakaj, jaz sam še varilnik vzamem. Pedi zdaj ti, ko je Pa kupiti. še vezice, čakaj tam me odzuni. Gospod, pridite noter. Not Jaz pridi, si no. sam še vezice ne vzamem. Not Ja pridi. bom tle rezervo. počakal za ne. Gledam, če bo kdo slučajno prišel. Kaj ti ne boš nič kupil? Ne. Probam zaenkrat. Dej, ne stoj na vratah, dej, pridi noter ali pa bodi odzunaj. Evo, zdaj pa gremo. Vse bom ja prema hitro. Gremo, čakaj, počas. Če kdo odzuni. Avto imamo za vrat, zadaj. Okej. Kaj, je šlo vse okoli? Jaz vozim.
Najče Ja. noter. Ne, ne. Lahko se usede tam. Bo vžgal, bo. Zaklenemo. Vsi imam jaz za popravljati, veš. Ok, v redu. Ja, mi. Označite mi glavno garažo. Imam Ja. nekaj za noter dati. Ok. Ja, dajmo ti. Dajte mu vi, Odznačiti, gospod. odznači, če ne morem označiti. Odznači. Gremo lepo počasno nazaj. Odznači prvo. Ja. Mapo si odznači. Da se ne bo še kakšna nesreča z mene zgodila. Pazite, klej, držite se. Mapo si odznači. O, moj Sem hrbet. si jo odznačil. Ja, eden jo ima označeno. Jaz ne. Pol pa Jaz on je tudi odzadaj. Jaz nimam vesta. Čakajte, bom krobo zapeljal, pa bom jaz. Ne, si bom jaz. Ja, tako. Pusti. Ok, Ampak v jaz redu, nimam, saj na pol vem, kje je. Ja. Ni, nič mi ne kaže na zemljevidu. Na GPS-u, no. V avtu nič ne vidim. Sam radio, sam Zdaj ti imamo bom. itak Evo. na potihem. Pazite, držite se. O. Opa. Pazite. Evo. Au. O, moja glava. O. Ja. O. Pazi, bremzam. O. Bo šlo. Gremo tukaj naprej dol, klej še hujš. Ja. Še dobro sem, imam tazga O, terenca. moj Ja, glava. dobro je. Opa, pazite, gospoda. Ja, pazimo. Op. Lepo počasi, bolj Gremo počasi. počas. Tako. Pazi, zdaj bomo šli klej dol, strmo Opala. in na gor. O, pa bo potegnil. Bo. Bo brez Dobro. Smo na cesti, gremo. V mesto. Jep. Jaz za varnost bom dal pištolo ven. Nikoli se ne Ja, ve. vendar. Če bo kdo prišel, nas bo hotel ropat. Zdaj zvišal. Ja. Gremo lepo Pa tam, počas. ker ne rabimo, bomo dali zdaj v avto, pa pol Ja. naprej. Moram iti pogledat, če v orožarni kakšna pištola na prodaj, da jo kupam. A ja. Ja. Ja, moram zdaj. Tu bo v redu, tu bo. Paziti moramo, da nam benzina ne zmanjka. Ne bo. Ne bo. Koliko imaš? 65? 65. Ne, 20. Meni kaže 65. Ja, meni Kaže tudi. 20. Tebi mora kazati prav pol. Ja. Ja, torej. Kar na števcu vidim, gre že proti koncu. Ja. O, pasta. Jaz tam kamer, kadar pride enkrat na 8, takrat začne trkavati avto. Ja, moramo pri 10 bomo napolnili. Ja. Ali pa pri 11, 12. Ja. Zdaj smo na 19. Ja. Pasta, zadriftali smo. O, bo potegnil, bo. Bo. Gremo pod v mesto. Pošlo bo. Pelta, če ne ve. Malo off-road, imam itak tak avto.
Levo. Bomo šli mi zdaj talca poiskat, samo da pridemo do glavne, da spravimo to, gremo talca poiskat in gremo ropat. Ok. Ja bom mogel Jaz končam izstopiti streamat iz tle. streama. Aha, boste mogli iti iz